Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 24 nyi, shinˉ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ma, ka naˉ 1 ma, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 1. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ te leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yeunˇ hkanˍ cawˇ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ geh cawˬ ve piˉ laˬ nyiˇ hkeh htaꞈ cuˇ leh, venˇ hk'aw lo mawˇ ca vuiˬ-a leh, hk'aˆ hk'aw lo hawˇ ve kanˉ htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ venˇ hk'aw lo k'ai leh mawˇ ca vuiˬ ve teˇ yanˇ, piˉ laˬ teˇ hkeh chi chehˇ haˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ. Piˉ laˬ hk'aˇ piˉ laˬ chi shiˍ ve, mawˇ vuiˬ taˆ leh k'awꞈ la ve, taˆ jaw ve hk'e ceh taˆ ve yoˬ, awˬ leuˉ taˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chehˇ haˍ ve pa taw, yawˇ taˆ maˇ g'aˇ-oˬ, yawˇ k'ai maˇ gaˬ la yoˬ, yawˇ shaˉ g'awˬ ve leh la yoˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hkeh-a, yawˇ k'oˆ piˇ ve, A ciˉ ga laˇ hpaˇ-oˬ, mawˇ chi teˇ maˬ nawˬ geh a ciˉ taˆ laˇ, a ciˉ lawˬ laˇ k'o, ngaˬ a ciˉ hkeh hehˉ ngaˬ maˇ chehˇ sha k'oˆ ma, ngaˬ teˇ pawˆ le hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ma, a ciˉ ga laˇ k'oˆ ma k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a nawˬ mawˇ nawˬ taˆ ve, ngaˬ mawˇ ngaˬ taˆ ve k'oˆ ve, chi teˇ hkeh chaw maˇ ga piˇ. Hk'e te leh, yawˇ k'o hk'aˆ hk'aw k'oꞈ-e ve yaꞈ k'aw teˇ taw chaw haˉ hpawˇ miˬ haˍ kuiˬ teˇ taw g'a hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ mawˇ kaꞈ taˆ ve, naˬ kaꞈ naˬ ve pa taw ga maˇ g'a, yawˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ leh naˆ leˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ chi yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve, yawˇ awˬ to k'o teˇ pawˆ teˇ mawˇ haˉ hpawˇ hawˉ lo ce ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve mawˇ chi ve htaꞈ cawˬ ve teˇ hkeh hk'oˆ k'awꞈ taˆ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ ve teˇ hkeh poˬ htoˇ yaꞈ sheh htaˇ, yawˇ mawˇ ngaˬ a ga taˆ piˇ hk'e k'o, yawˇ kaꞈ maˇ ce-oˬ, yawˇ kaꞈ maˇ suh-oˬ, ngaˬ kaꞈ mawˇ awˬ vuiˬ hehˇ ve htaꞈ maˇ g'a taˆ-oˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ g'a hkeu-oˬ tehꞈ, piˉ laˬ teˇ hkeh lehˬ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ gaˇ k'o, a poˍ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'a maˍ ve cawˬ la ve law. To nuˇ to shaˆ kaꞈ tawˇ yaw puiˉ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ cuˇ leh chaw yaˇ maˍ ve, chaw yaˇ hteˇ laꞈ nawˇ juˆ maˍ k'o, chaw yaˇ chi awˬ maˇ hkanˍ gaˇ puiˉ leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve a poˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ piˇ puiˉ tuˬ, g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a piˇ piˇ tuˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve, ngaˬ hui hk'e taw taw co ha awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ piˇ g'a tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve, Roˉmaꞈ liꞈ 15:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Co ha awˬ g'aˇ uiˍ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ lawn a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ te leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ g'aˇ daꞈ pa taw, ngaˬ hui te gaˇ hk'e te-a k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui, awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yeunˇ hkanˍ cawˇ ve yoˬ. Lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui g'aˇ nuˇ ve, ngaˬ hui hk'e le awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ chi yawˇ htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ pa taw k'aˉ chehˇ ve k'oˆ ma, yawˇ htaꞈ teˇ cha ve k'oˆ ma ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve kehˉ, yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ na g'a piˇ leh, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ g'a ga piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga g'awˬ sheh piˇ tuˬ ve chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a pfuhˇ daꞈ-oˬ k'oˆ leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6:2 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw cawˬ ve, co ha awˬ g'aˇ uiˍ ve, co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw cawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha ve chaw cawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ haˍ g'awˇ ve chaw cawˬ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ ve chaw cawˬ ve, cuˇ yiˍ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve daꞈ jaˇ ve hteˇ jaˇ ve chaw cawˬ ve, a ciˉ kaꞈ daꞈ maˇ g'a leh venˇbaˆ cawˬ ve chaw cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ shawˍ baˬ tuˬ maˇ heˆ, fuiˍ baˬ tuˬ maˇ heˆ, pehˬ baˬ tuˬ maˇ heˆ. G'a ga g'awˬ sheh piˇ tuˬ, g'a ga awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ piˇ tuˬ, g'a ga chiˇ piˇ tuˬ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ pa taw ngaˬ hui taˇ laˬ tcuh awˬ meh maˇ daꞈ. Yawˇ chi hk'e te ve pa taw ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw taˇ shawˍ keu maˇ daꞈ. Hk'e te shawˍ baˬ ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw cawˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve a g'awˬ tu piˇ tuˬ loˍ ve, ga piˇ tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ga pfuhˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui awˬ tan, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon yawˇ taꞈ kaꞈ hk'oˆ hkanˍ suh laˇ ve, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, yawˇ awˬ pon maˇ loˍ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan yawˇ piˇ laˇ ve, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, Yoˇhanˬ 3:16 maˇ heˆ mehˍ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve chaw awˬ pon g'aˇ nuˇ ve chaw awˬ tan, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hkanˍ laˇ ve k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ kehˉ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'aw leh, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ga pfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo awˬ vuiˬ lawˬ k'ai ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ ga piˇ piˇ te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˍ oˇ kaˬ lo teˇ g'aˇ loˍ chehˇ lo mehˍ haˉ caˇ ga piˇ laˇ mehˍ k'o, loˍ ve chaw htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'ai leh g'a ga piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi, ga piˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ paˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ-a k'o, awˬ vuiˬ oˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh maˇ gaˬ-o lawˬ-e ve yoˬ. Moˉseˍ geh lo awˬ puˍ Yeˍteˍroˍ laˬ ve, kanˉ i ve aꞈ taˍ leh uiˍ ve aꞈ hk'a gaˬ Moˉseˍ teˇ g'aˇ te chehˇ ve pa taw, Moˉseˍ nawˬ te ve chi maˇ cawˇ mehˍ. Chi pa taw, 50 g'aˇ awˬ hk'oˆ hoˉ teˇ g'aˇ, 100 g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ, 500 g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ awˬ hoˉ awˬ hoˉ hk'e te leuˆ teh leh awˬ hk'aw leh, 50 g'aˇ te peuˬ ve awˬ hoˉ chi 50 g'aˇ hk'aw te peuˬ g'a k'o, oˇ te peuˬ piˇ awˬ hk'oˆ taˇ taˆ la. Chi hk'e te pehˬ piˇ ve yaꞈ nyi hk'aˇ uˉ peunˍ kuiˬ hk'e yoˬ. 10 yehˬ k'o hk'a shehˍ ehˉ teˇ g'aˇ le. 100 yehˬ hk'oˆ k'o teˇ g'aˇ hk'a peuˬ, 100 yehˬ hpaˇ ve awˬ hk'oˆ k'o hk'a shehˍ lonˉ teˇ g'aˇ hk'e te teh leh, i ve kanˉ hk'aw i ve hk'aw te peuˬ tuˬ ve kanˉ aꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te ve kanˉ k'o oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Tcuh yaˇ hui awˬ co-e aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 leh 6 awˬ hk'aw lo, bon g'a maˍ ve anˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ la ve, chaw kaꞈ maˇ jaˇ la ve, kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ tcuh yaˇ hui teˇ hpaˍ teˇ k'awꞈ te htaˇ te maˇ g'a-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ bon maˍ ve bon lawˬ ve htaꞈ teh-a leh awˬ hk'aw leh chi hk'e te ga piˇ ve, chaw yaˇ ga piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Chi pa taw nawˬ hui awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ kaꞈ biˇ leh awˬ ha hpu kaꞈ biˇ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan g'a ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh shaˍ tiꞈ paˍ hui teˇ moˍ htaꞈ bon k'oˆ a lonˉ suhˍ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw ga tcuh ve, tcuh yaˇ hui geh maˇ gaˬ-oˬ. Yawˇ hui te g'a ve k'o yawˇ geh te peuˬ-a ve, tcuh yaˇ hui geh, tcuh yaˇ hui awˬ bon maˍ ve leh bon hkawˇ maˍ ve bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, kanˉ awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ daꞈ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ceˇ cawˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo tiˉ laˬ k'o, hk'aˬ hk'e te leh kanˉ te k'ai g'a tuˬ le. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ-a tehꞈ maˇ dawˇ sheˍ htaˇ, nawˬ awˉ lawˉ peuˇ te piˇ-a. Nawˬ te piˇ g'a maˇ g'a-oˬ, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te piˇ g'a maˇ g'a-oˬ k'o, oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ-a k'oˆ leh laˬ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ vuiˬ lawˬ k'ai ve, nawˬ hui kaꞈ daꞈ ve kanˉ te k'ai g'a ve, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ ga pfuhˇ daꞈ chehˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ vuiˬ lawˬ k'ai ve, g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ tuˬ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ tiˉ maˇ heˆ. Yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ ga ga pfuhˇ daꞈ k'o, awˬ moˍ lonˉ hk'oˆ awˬ vuiˬ lawˬ k'ai ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ k'o, chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ k'ai chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ ve, naˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve, bon hkawˇ moˍ loˍ ve chaw k'o bon hkawˇ maˍ piˇ ve, maˍ piˇ tuˬ loˍ ve k'o maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hk'aˇ htaˇ kaꞈ, the other man lehˬ shu awˬ pon ceh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ awˬ pon yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ. Yawˇ awˬ pon yawˇ awˬ yanˇ maˇ yuˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ shu awˬ pon tiˉ te k'ai chehˇ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ pfuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ piˇ tuˬ loˍ le. Hk'aˬ hk'e te piˇ g'a ve le. Yawˇ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, bon lawˬ laˇ mehˍ. A yeˉ uiˍ jaˇ ve chi ve, nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve chi ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ pon ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ mehˍ. Laꞈ teˇ geh bon lawˬ-a k'oˆ ve chi, saˍ laꞈ ca kuˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui te g'a ve, bon lawˬ laˇ, nawˬ ve haˍ kuiˬ chi. Nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, bon hkawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ-a. Nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ k'o, saˍ laꞈ hui htaꞈ kuˬ-a. Nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, chaw hk'a biˇ kuˬ hpoˆ leh bon lawˬ-a. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu htaꞈ awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ piˇ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh, yawˇ hui loˍ ve htaꞈ ga piˇ hpehꞈ ve. Nawˬ hpu cawˬ k'o hpu piˇ g'a ve, mawˇ cawˬ k'o mawˇ piˇ g'a ve, caˇ tuˬ cawˬ k'o caˇ tuˬ piˇ g'a ve, shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ piˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ te piˇ g'a ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve, nyi ma taˇ luˬ mehˍ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ mehˍ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te hpanˍ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn naˉ neˬ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ shu htaꞈ yaw piˇ g'a ve leh awˬ hk'aw leh, te maˇ peuˬ, ngaˬ hui awˬ kanˉ te peuˬ yawˇ maˇ peuˬ sheˍ ve pa taw leh, yawˇ kanˉ peuˬ la ve htaꞈ k'awꞈ law ve. Chi teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ dawˇ nawˇ jaˇ. Ngaˬ hui heh g'a k'awˇ ve le, ngaˬ hui sha ma ti ve, caˬ ti ve gaˬ k'o, ngaˬ hui heh g'a k'awˇ ve. Heh k'awˇ ve teˇ yanˇ htaˇ heh uiˍ jaˇ k'o, a shu yawˇ heh hk'aˇ yawˇ te ve. Chi k'o, ngaˬ hui maˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chi k'o awˬ ngaˇ hpaˍ heh hk'aˇ ehˉ chi g'ehˉ te leh k'awˇ taˆ e ve, nawˬ teˇ hkui tiˉ hawˆ e ve naˉ. K'o heh hk'aˇ chi hui hui le, awˬ ngaˇ loˍ yuˬ a paˍ k'o, awˬ hk'aw leh haˆ maˇ gaˬ la puiˉ. Chi hk'e paˍ k'o, nawˬ hawˆ taˆ e-oˬ, hawˆ taˆ e leh law a ve maˇ gaˬ la puiˉ k'o, heh hk'aˇ hawˆ e ve htaꞈ law a ve ngaˬ hui cawˬ jaw ve yaˇ ehˉ htaˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw, nawˬ te ve kanˉ nawˬ te biˇ te taiˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ g'aˇ te ve maˇ peuˬ sheˍ. Law a ve, Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma te le, ha k'awꞈ yaꞈ leh ca k'awꞈ ga laˇ le. Bawˇ shiˍ hteˇ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yuˬ ve, nawˬ mvuhˇ suhˍ chehˇ leh nawˬ hteˇ keu paˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, bawˇ shiˍ chaw nawˬ geh lo maˇ gaˬ la, oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ chehˇ la k'o, ha yaꞈ la leh ha g'a ga la ve yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ awˬ mvuhˇ suhˍ chehˇ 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 leh hteˇ keu paˍ k'oˆ chehˇ maˇ hpehꞈ. G'a ca yaꞈ g'a ga la ve hk'e htehˇ nawˬ ve awˬ moˍ awˬ pon nawˬ awˬ bon cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, heh k'awˇ k'o kaꞈ nawˬ ve heh hk'aˇ hawˆ e kaꞈ shu ve heh hk'aˇ g'a g'a k'awˇ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve kanˉ ngaˬ hui te ponˬ kaꞈ shu ve kanˉ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'a k'awꞈ loꞈ ga piˇ sheˍ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ la tuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˇ jawˬ ve, nawˬ ve yehˬ paˇ yehˬ keu maˇ daꞈ k'o, nawˬ ve yehˬ hko pa la lonˉ k'o leh awˬ hk'oˆ lo sho hkaꞈ laꞈ lonˉ hk'aˬ ma hkaꞈ kaꞈ hkaꞈ deˇ yoˬ. Nawˬ yehˬ paˇ yehˬ keu maˇ daꞈ k'o, chaw hk'awˇ chaw naˆ k'oˆ ve chi loꞈ la g'a ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ htawnˍ hk'e le hoˆ tiˍ ve hpehꞈ ve, yehˬ hpehꞈ ve, yehˬ k'oˆ ve chi yehˬ miˉ hpaw ve hpehꞈ htaˇ daꞈ ve, yehˬ miˉ hpaw g'a tuˬ k'o yehˬ paˇ yehˬ keu g'a daꞈ ve, yehˬ miˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hoˆ a ve, sho hkeh leh g'oꞈ pa lonˉ kaꞈ chi mvuh mvuh kuˇ a ve, sho hkeh kaꞈ chi ma ma k'awꞈ hkaꞈ ve k'o, yehˬ miˉ shaw kaꞈ k'awꞈ hoˆ a k'o, chi ve awˬ yehˬ maˇ heˆ. Chi ve awˬ htawnˍ, yaꞈ nyi awˬ htawnˍ pehˇ jaˇ-oˬ le. Htawnˍ yehˬ hk'aw hk'aˬ teˇ yehˬ hk'e kaꞈ htawnˍ teˇ deˇ yoˬ, htawnˍ hk'e le yoˬ. Hk'a peu-eˬ hoˆ tiˍ ve awˬ lawn k'o, yehˬ paˇ yehˬ keu maˇ daꞈ ve, yehˬ paˇ yehˬ keu daꞈ k'o, chaw hk'awˇ chaw naˆ maˇ cawˬ, chaw haˍ chaw meuꞈ maˇ cawˬ, nawˬ yehˬ miˉ hpaw baˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maw ma mehˉ, teꞈ chiˉ maw shu maˇ ca lu yuˬ la. Nawˬ yehˬ paˇ yehˬ keu daꞈ ve pa taw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ paˇ yehˬ keu g'aˇ nuˇ chehˇ laˇ, loˍ chehˇ laˇ, nawˬ maˇ ga piˇ maˇ te piˇ leh daꞈ tuˬ maˇ te k'o, nawˬ ve yehˬ lehˬ htawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ yehˬ paˇ yehˬ keu daꞈ k'o, nawˬ ve yehˬ k'o yehˬ miˉ hpaw baˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ mehˉ, teꞈ chiˉ maˇ loˍ, chaw hk'awˇ maˇ laˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve yehˬ paˇ yehˬ keu chi nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve kuˬ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ leh ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ leh ngaˬ hui te g'a leh taꞈ iˉ laꞈ pehˇ pehˇ leh mui a ve aꞈ kehˉ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve pa taw hpeˆ dawˇ leh hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh laꞈ sheh che leh k'awꞈ g'awˬ taˆ piˇ ve, k'awꞈ sheh tawˆ piˇ ve, teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ pon te piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ga piˇ tuˬ ve aꞈ loˍ jaˇ ve chaw mawˬ k'o haˆ ga piˇ aꞈ. Nawˬ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw mawˬ k'o kaꞈ haˆ g'a ga cawˬ tuˬ piˇ aꞈ. Chaw teˇ g'aˇ hk'aˇ juˬ zuhˆ pfuhˇ leh tu maˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ k'o, nawˬ k'ai leh hk'aˇ juˬ htaꞈ g'a ga chiˇ piˇ aꞈ. Chaw teˇ g'aˇ htuˉ pui tcuhˉ pfuhˇ leh tu maˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ k'o, htuˉ pui g'a ga chiˇ tuˬ piˇ aꞈ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ pa taw yawˇ tu k'ai gaˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw hk'a leh hkanˍ yuˬ leh, g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve, nawˬ ve ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ awˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ to a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ piˇ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ oˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ ma kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ na g'a piˇ leh, yeunˇ hkanˍ piˇ leh, ga piˇ g'a ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ hk'a shuˍ ehˍ teˇ geh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ bon lawˬ ve, chaw mawˇ lonˉ hpawnˬ hpoˆ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ ve leh yehˬ k'a bon lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, teˇ nyi ma bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ awˬ ha hpu sheh yuˬ piˇ sheˍ. Bon yehˬ lo k'ai ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha htaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le g'aꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ neˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha yehˇ piˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le k'a chiˇ mvuh ve, chiˇ aꞈ ve bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peuˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˍ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ la ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha ve, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu k'o sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ taˍ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le htaꞈ te biˇ k'ai tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh caˇ daꞈ ve hk'aw,